Lakle Inspector Tayai Ahan Mamaktada Inspector Tayai Tabiribasing James Hayruzamna Taramnok Chopagolina Ikoknona Kurumzari Ngasi Supuduna Laksari Inspector Tayai Chatret Kahumudramari Shubatanka Ngasigi Tanka Asisu Inspector Tayai Wari Paring Asibun Sibi Singidama Ngayak Awa Pothana Madimiang Puning Loxing Wenenaba Semjaba Dugumba Tankak Amani Ababa Sing Loxin Minas Hatabadina Kanda Taminasi Tabishi Masidida Ay Mangara Banana Sagan Bilindaubi Sagan Bilindaubi Masak Pupazaraba Marina Dum Tauraban Hosikansi Dina Masak Pazada Tumin to Milibusing say Masina Karapavan Masak Pazabusing say Marina Tauba Must the Katanamana Magi sailing as Suneta Basida Irang Toxala than Masdata Magi Monana Tulakisan I know Anga Doriman Anga Sidamokana Karimutim Torga Mokoi Mung the Carito and Yentorimo Kandina Carino now they left some young lady to Carino ha I know I'm with Taba Pendri bro Stol I know have the doors Oh Huima I Baltindum the Logs get over say look check Pogose Huima Get Hasana than a toxin than a much data Nang na toba way na karigi kangway. Nang inasat ay na karigi kangway. Ma. Ay bo. Mama sabi ay siya chumray ma. Ima na tayo bang pantado sa krise. Ay gimatik mayahihan man. Ima. Nang karigi tayo bang tarot na chatkri. Ay na matik mayahin madiginahay siya pa chumray ma. Ima na hingjara maga. Ayaw ina chat kiburam na mati pagataw. Matik mayahin layba. Matik mayahin ba ay na sikraga. Ima na laysaram na mati pagataw ni ma. Hai, baby, cái đâu ra, tôi cái đâu ra, Papu, cái số tàu đi Papu, ấy xong lấy ra mà đi, đâu bao nhiêu cái sạc ra, ấy người ta chịu lấy ra, cái lấy, Papu, ấy đi khang đấy, cái mà đi khang ngon ngay, đâu bao nhiêu phải rồi, ngarang heng chịu lấy tập ra, ấy xong anh ta thắp sáng rồi, nằm ở cái lấy, Papu. Yaragadi Imada Okay now you was it Hiragumsi I know I have so high vegan Pabu Imaning on the Amnang Hangi Pabu Garige Nanga Habisonatana Madi Patrice like any under him natro No the Mutai Riva Pabu high vegan Pabu Oh my Pabu Hanbiramena I did oh hodre Natsana Piga Pumin Pomina Bormal Hey Angang tu bopo sila bernang bo, ima, angang pabung tu semua mima. Cong, kari tau kita mesti ngusah cong. Salo, hoi ma. Kari nonang na, nasanu pis na nangang macam kita. Nasanu paga, nasanu piga ni si bunang bo. Kena no ura bernang bo. Kari wano ni tak pilih bo. Ay di isa amhan. Yung masih dane, atom biming panggil na. Ay bulan na di ubigan. Yung masih dah dia atom biu na laki basunati. Haibadi isi lain di yung panjar kibusunati hajariba. Tangai muk padana. Angang asigi punsida mama mo wat ka dawre haibaduda. Lekay mayam na haibadi gine. Aisu masina maparamale khanda na laki bagiwan. Moy pabong. Nasano pa si kara ding auction na haibakang. Adubo aduk hana patabadi natri. Masina tawba amot pa pamdaba singsu aingon naman hairi. Adu ay kuy gimita di sa si sama na daran. Nupa bora ba sunupi bora su. Pataba matam na ngang machay ba si di mama mo pa iba kuy gimatong ni hairi ba. Dembi wayam na ngalagom si. Nasasi na patri sinaman. Nasano pina tawri bumong sinaman. O kangoy moy pabong di amata kangoy sila tawri ba mayam sila amata kangada ba nati. Nasano pa jing auction na churup thai gari thawra ka chali ko chali amata ba chali adik de na ma force guli sai na mi ngang na re na nati kana na urage miya kana na udana kana na photo kapak tan kana na video thagala pa social media de ubi yauro bro mi gi machin khaktan ngang ka mi machin gi tholop wahi kara taraga mi be ta badnam si be yabra ne basi punamak se nasano pi na tamchan na ne moy pabong sene puning all over ke no ma thawri nasano pi na tholiba basi punamak se nasano pi na dembi nang gi wa do chum na ngang
नचानुपी अदुदा हाइदन नंगना खेनब थमग ngamgi mongda toridu karino o aina haijari se munabda tabiku pawdu nachanupi na tamadi haibu orangani haibegi wanida nachanupi gi aina mina sangsang uba hairo ro aina sangsang uba hairo ro kari toraba mana kari torge awang kai gi munana bra kino mana masinga thaba yamna thabak yamna pham lebido magi mamana bane na sahi ni phu ya kai surba malai adugane nachanupi sina ne mokhoi de nganu lebi satlu adu torui ada torui adugane nganu gi bisadu la hodri sahi yang kai surubaduna irang toksalabra kaino nachanupi sina irang toksalubra kaino madu kakta nati thaban chongma sidane aini emission uriba migi leptana thaban chongdan leijari budu mana sangsan sagdana thaban chongma yauksilao du toksilao na mana masli irang toksaliba madu kakta nati thaban loireba matungda chatlamdai du phawbadane chatlamage du toroge da torge na taiba madu kakta sunati aikhoina ne yumdu da lakbada tungda shot inaktana sahi yang kai muk surubadu nati kari irang no ne toridubo kari irang no butok jasaridubo mokhoine toridubo lembi amaburi nachanupa na phatrasu nachanupi na phatrasu mado nangi na thong nangna seksing da imung amada leiriba mi punama se liri khorina ne amaga thak kha naina punama se hingan ge habdi yumdu da leiriba yumbire bi yam sauraba daita magi yamna sauraba thodang lei habdi di nangsu mama man aduga igi wadine nachana su warak pada san mi raina misa isa yong lei mi lei nai gun punama sing asi leiraba dine ai wa makha taning de haribasni ko ai wa makha taning de haribasni o akhoi na ngamudi kari mata khaloi ye akhoi na ngamudi ne kari mata khaloi doba adugi wana telembi aina haribasni nachanupi gi dunu matam khar lei nachanupa gi di matam leitrabani nupa amaga nupi amaga nungsinabgi mari hadidi thadapasye samjan hanbasye adugune guli saki bani sa saki ba khudak ta phan bangamo mado khudak ta ton basu ngomoi ko aina haribasni yonglei melei nai ganu haribasni o phatabi ne akhoi di phatabi atombi ne akhoi di atombi akhoi di nuksiroi ye kana mata nungsidau leite mingdagi mingaude hauna ne miyamna tombi haiduna tholerabani na kana nuksidorige khoina ngamu kana tabi dorige akhoi di phatana uba phatana lana dung uba ngaktani masi phuna makse bebisna tholiba ngatani ne kaya da phatrino aina mongoda khajik tang ngangui haidana mana masdeida mapa je hanjal ko mana kiri toro sor mana thonga jida mapa ga chilok na dane leptan leirami ai ro mara ba masde yonglei melei nari sibo mana ibudi apopi mamani khanma ngamdraga aina apopi isane na matau kramna khandori geibo matau kramna khandori ge beibo hine bisa singjudo haudi hawalko ngari thaktrajo haudi am hawanje hari ine bisa ke singju sidi ngari thaktabado khwadi hawi thoiding wo kari wo hawai asubo kompre wo ine haudi hawan bi pafor di khara danga hapiu ko kari no ne singju hawbadadi bisa ke singju na hari bani ne kari no sa da sa go ne nangbo kaidorgi muna nangbo naming kakta munan oiba natana wa ngang badu munan oinun heibungo ako ini wari si masaida ine hauda holo haibe wanida yaris ine gi singju sidi akoina na hawai noida lainga da nangna pakang oringe matam da su adum hawigen numunusi unja ga se khuira dan hojikti hallo silaga lerami hai haugrabani sada sauko hautradi paisa gamta lauroi ko ako ine gi singju sidi hawi yarga ne ine bisa ki singju hawi ne mini ya launarga yumda ukabi akang makharungam thamdo ine suru ga powder oina hapadagi amata bu leitre hebra kenom haidei ne haina pa yai ni masa nang bukana na hari no ne kari no ne adudi aina hauna bana kara hapai wani kari no ne na pa yai ni macha he masi munanji masi adudi ne song wari bo sum pagi do bai wani da yare ini si sounding burger no mator hai sounding bana te ne hai magi masagi asumaina dum taulei ramni ne migi kak taura phagi taurimni na pakti paktana ne yam taubani masi machin na jin khongmuk tum madana ne masi dai da ba nokcha ningramni aina sum phagi taubani da magi ne machin tum basi ki khalura dina machin na tum basi da ne lang lengjalladi machin na tum basi ni yo tum moina pairaga pombri phoja dorimni ne se ako ine je sai do oh ine kasu kai de ne ine gi singju de han de gi dum haudna leirabadudi ai ngakone ngarangi thabanu kamdogeba ngarangi thabanu nangbo kamdogeba ai yom to tumba yagidrena moi thabani toidu moi de lauri du kari no moi toidu manawi nangna mi yane no puki yom pak to mi yan ba loiredi sondu poro sondu mi khare yom pana yan taw leiri nati thaban jong mo do mai lok thu kari no moi toidu akoi sai khun thang ni ga habde tan bam yong jani de nawai soma nangna pakang ngoring e de khoi thaban jong mo chatai ne sidagi khara makha chathara gara kai no ma
ꯃꯣꯏꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯗ ꯂꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯂꯥꯎꯋꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯥꯡꯒ ꯀꯣꯟꯅꯕ ꯘꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯘꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯔꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯀꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯣꯡꯗꯦꯅ ꯀꯝꯂꯥꯛꯇꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯡꯊꯧꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯇꯣꯡ ꯊꯨꯡꯒꯩ ꯀꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥ ꯇꯧꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯁꯨꯕ ꯑꯁ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯖꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯕꯦꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯔꯥꯙꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯁ ꯃꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯤ ꯂꯩꯔ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯖꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 20-30 ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ ꯑꯁ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯎꯕꯁꯤꯅꯕ ꯇꯥꯃꯨꯅꯥ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯔꯥꯙꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯄꯤꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯣ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃꯇ ꯌꯣꯝꯕꯤꯌꯨ ꯔꯥꯙꯥ ꯕꯦꯕꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯃꯤꯒ ꯂꯥꯛꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯈꯪꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯍꯧꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯁꯤꯔꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯃꯤꯃꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯃꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯤꯃꯤ ꯍꯥꯞꯆꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤꯃꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗ ꯇꯞꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯃꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯌꯣꯝꯃꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕ ꯇꯥꯃꯨꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯆꯥꯖꯔꯨꯔꯒꯦꯕ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯁꯤꯗꯩꯗꯕꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯕꯦꯕꯤ ꯇꯥꯃꯨꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯃꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯗꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯅꯕꯅꯤ나 ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣꯕ ꯕꯦꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯀꯣꯏꯄꯧ ꯄꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯆꯥꯕ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯒꯦꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯨ ꯄꯨ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯨꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯔꯝ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯡꯒꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯦꯕ ꯔꯥꯙꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯕ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯔꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯀꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯅ ꯍꯪꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁ ꯕꯦꯕꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯅꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯃꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯨꯔꯅꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯔꯣꯏ ꯄꯟꯁꯨ ꯄꯟꯅꯤꯡꯉꯔꯣꯏ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯣꯡꯉꯩꯔꯣꯏ ꯄꯥꯈꯣꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ
ꯐꯣꯡꯗꯅ ꯊꯝꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯛꯀꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ರೆ ꯑꯗꯣ ꯐꯣꯇꯣꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦꯕ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯕ ꯇꯥꯃꯣꯅꯥ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯍꯜꯂꯣꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯋꯥꯆꯦꯞꯇ ꯀꯥꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯗꯧꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦꯕ ꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦꯕ ꯕꯦꯕꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟꯒꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯎꯍꯟꯒꯦꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯕꯦꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯁ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯦꯁꯦ ꯑꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯤꯔꯒ ꯆꯍꯤ 90 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯗꯤ ꯂꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯆꯠꯅꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯕꯦꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯕꯦꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯕꯦꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅꯥ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣꯕ ꯅꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯕꯦꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅꯤ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤꯗ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯩꯒꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥ ꯈꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯖꯕꯕꯨꯗꯤ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯣꯔꯤꯗꯣ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯁ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯨꯅꯥꯟꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯔꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯅꯥꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔ ꯊꯝꯗꯧꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯤꯇꯦꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯁ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯒ ꯄꯥꯏꯗꯦꯒ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯏꯒ ꯊꯣꯛꯇꯦꯒ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯉꯥꯡꯖꯔꯁꯅꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯨꯡꯅꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯗꯣꯔꯤꯒꯦꯕ ꯊꯨꯡꯅꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ MA ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯗꯛ MA ꯂꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯦ ꯑꯣ MA ꯇꯝꯃꯒ ꯀꯩ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ MA ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯎꯏ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯃꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗꯪ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ
ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯛꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯪꯉꯤꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯅ ꯋꯥꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯧꯕꯥꯜꯂꯣꯝ ꯁꯥꯏꯠꯇ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯗꯨ ꯎꯖꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯐꯖꯊꯣꯛꯄꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯆꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗ ꯁꯦꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯈꯣꯒꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯈꯠꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯇꯥꯅꯅꯕ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅோ ꯃꯐꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯟꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ MA ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯛ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯎꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯁꯨꯝ ꯂꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯒꯣꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯑꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯩꯅꯣꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯒꯦꯟꯒ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯁ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯟ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯊꯨꯟ ꯈꯔ ꯅꯞ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯅꯞ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯥꯎꯖꯕ ꯆꯤꯞ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯈꯣꯒꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥ ꯄꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯩꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯤꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯪꯉꯨꯔꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯥꯂꯇꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯠꯇꯕꯁꯤ ꯐꯩꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯖꯟ ꯐꯥꯡꯍꯟꯒꯦꯁꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯥꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯋꯥꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯆꯍꯤ 6 ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯄꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯗ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛꯇꯗꯤꯅꯦ
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯈꯤꯕꯗ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯄꯟꯕꯗ ꯊꯛ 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 ꯅꯤꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯇꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯇꯠꯂꯒ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯂꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯎꯆꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯇꯠꯇ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯇꯥꯕ ꯇꯠꯇ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯒꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯥꯡꯒꯟ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤ ꯁꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯟꯗꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯁꯣꯟꯖꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯄꯥꯡꯒꯟ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯔꯤ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯝꯃꯨꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯟꯅꯔꯨꯅꯨ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯅꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯣꯟꯗꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯎ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯑꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯀꯟ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯀꯟ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯈꯟꯅꯒꯅꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗ ꯂꯩ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯉꯛꯁꯝꯁꯦ ꯂꯦꯛꯊꯠꯂꯒ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯂꯣꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟ ꯇꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯍꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯏꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂ ꯃꯥꯅ ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯠꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ 그리고 나는 남이를 잘리지 그러기는 떤토이 그러기는 떤토이 호글로 떤토이 호글로 하니까 떤토이 하이 레그노 가글로 가리다 가글로 order ngasi koda sina Mr. Thongnawjam Pari Meiteibo Siri Hawaibom Khogen gi machanupa Michael bu hat pagidama matik chaba police ki team amana investigation chatharaba matungda amuk hana court putoktuna mahaki maral gi matung ina cherak pi ne nabagidama amuk hana court na warep na batar matam adu phawbugi oina tangai phadaba sing adugidama thokhiba thogdo sigi matangda investigation chathaba loidri phawba jail manungda mahaku thamjin ba haina rai tare ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤ ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ
Baby, I know sign ahead. What is in a corner high again? Me had permanent again later of the jail, say Tara Mangama. Adubu, Matamado, Mahaki Hawk. Say he and we hear of it. Log Topi never can am later than any. Adubu. Howjiki, Mahak me at Lord. Mahana jail, they get torp with the shoe. Mahaki Mama Amadi Mapa, Animak Amataleram. Adubu, Mama Mapana Tamamba, Low Sing Karadu, Yon Toklaga. Ningti Zenanga City Mahak business the sale Tadadana. Tamna Mahaki business, my Palaktunanga City. Me Marakta Tindana. Ano Wapunsi Mariela Madalel. Adubu Hosi. Mahaki Sahi, Nipugatare Nipunipa. Mahak business that my own children labor do the net. Haina. Lupi Matan did he see Haidana, Mango de Hodo for the Manas Nayada. Lumidado. Talkie but Hodo to shoe, I could on the lap with them. Mapama do the no make up in Macontaki had in the Jensen and the Mayam Yanaki. Mapama do the Limaida, each or Launa Taranki. Mamma turned the conky. Todogado. Don't toy no Mapama do the Tawai Tavan in Nihab. Aduga. Don't toy no win a capagidama. Michael Boo, Parina no win a captain Hatki. Mahaki Maral Jaja Duna Mahak. Polista surrender Toki. How did the case say? Pomloilor. Adubu Mahana Shijabi, don't toy. Madutani mana lining with a shon and a lady. Adubu hing the way I did now. Madubu, Bonamasing as a cauton and a I quite congamatan crally see had in my business cado. Low enemy Tado Tamagana. A quick congang the porpini. Si did the Tabanyangale, no Kangare, Natro. Sikariwali. Magia no open she magidama. I couldn't. Carino Cara, Quimiam Tanarga, Carson Cheva. Tamana. I did. What is it about the Miche? Peace lepo habiat. I know Karantur and Gankiba. Luhong do not chapo Ramani, Macha Sauramani, a tay hike of a single. Warobino Gotamo. Tamana. Adudi, a quim Chalagi. Chalaserada. Wait, Chalasi. Tamana. Chalagi Kodudi. Kona Muktenar Seba. Tamopari. A quim Chalagi. Hoy. A quilio kiki. Tamana. I Kona Wari Sanarase. Hi. Karantoran don't go. Singjusu, Samina Siadre. Wari Tara Sacrene go. Kari no ne bunga. Haujiki noigi wari dubo. Kari pilamgi wari no. Ontong na pajagrine. Taba the pibu tiny. Gesia to kadai the pangemi bunga noibo. Kanana kumbano kokuna kumbra mi noi dubo. Inepisa. Yeah, queen easy. Film Gundo, it is the lady. Nasaki Wari Targa. Sita can I Matuno Hangi. Matu Tauri. Inea. I do film the hero, is the Pamise too. Say, Gokundu Henry. She ladies, Pari has a lazy. Haima. Napa Yan Imasa. Nasina and the film Kumena Kok Hayadra. Now I lambadu the Dinasang Togaidu. Ipa Paradana. Housing a carino, hey. Naguna mani near Taurisibo. Napa Yan Imasa. Nang na film ko meganing on the high dribanine. Why near in a pagito bremi carino congi, a sembo ariniba. Do carino congi near the carino in a caluac in the bo. Haima. Carino ne punga aureda. No, what is a carino? Sing you got tampam country, the says, Saros. Magimonana say, Sing you Sari Mane. Itema, I see the Sing you Sari say, the palm, you're Mobuam Pagasan. Oh. Even more. I'm the calm. Tema, see the letter. Kayatari Bungo. Tema, the fire and cake at any tema. Carry him under any bungo no shibo. Tom moment to Kratari idea. Garima Mandukit and Handarodana. Tema, Yada time, Posay Tangi. Tau Kakana take with him a Tangi, but I should tang only with him. Yare Bungo. Yare, I'll do Bungo. None say, Hotel the Nupama Mabuk Pain a habito. Even when they come my Kangino. Martin Paldigini. Nano my god is a tomony. I do give my tapping kang lady, I got is a cody. I do the Amasum company. Yano Pagazani, Puxam Chowers anima. Mana have the a man of similar to Sumna Laini. I do Mayum the Magadino really hay. I do Pakangoing in the neck. Gariga lating it up, say the Otogo lucky. They now I give a tam to beginning and Haripon. Even more. My phone number until who gave up. Itima, Kayin Itima. Nang the pay have it.
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯨꯅꯥ ꯅꯣꯏꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯣ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯆꯔꯨꯒꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯂꯩꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯤꯔꯣ ꯏꯅꯦ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯤꯗꯣ ꯐꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯨ ꯂꯩꯔꯨꯕꯔꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤꯃꯥ ꯑꯣ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯄꯥꯗ ꯇꯝꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯆꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯅꯥꯃꯇꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯆꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯣꯠꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯇ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯊꯤꯅꯨꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤ ꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯨꯅꯥꯅꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯒ ꯐꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒ ꯏꯟꯅꯔꯗꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯎꯕꯤꯔꯣꯏ ꯁꯣꯏꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯐꯔꯦ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯇꯅꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯦ Inspector Tayai Lakle Inspector Tayai Uthanaba Kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba. Kanbinaba. Hanana Thakatari ngasiga lanthokchariba Inspector Tayagi hanjanba episode Chatret ka humdramari suba tangkak tabiriba Bejeng tabiriba pumnangpu haningai leitana thakatchari Lanthokchakiba ngasiga Inspector Tayagi hanjanba episode asida pibirakpa feedback amadi comment sing tanakna pathokchagi Sir Robin Maitei Kumuzam thakatchari Thorom Sarugi abirakpa Wari ngasiga wari haningai leitana fazai haina takpirai Madam Indu Oinam, Thakatchari Thorom Saru Yabirakpa Pawung Jayanta Kumar Ngasigi Wari Tangkak Fawbadi Haini Leitana Fazai Haina Takpirai Abema Moirangcha Ngasigi Wari Yam Fazai Haina Takpirai Yamba Doba Kuraijam Hanana Thakatchari Thorom Saru Yabirakpa Madam Memcha Sagol Same Thakatchari Anandi Okram Purnimasi Oinam Hanana Thakatchari Maiken Punaro Sergi Wari Plan Yamna Laina Sanai Hena Takpiri Thorom Sibu Saru Yabirakpa Madam Purnimasi Hanana Thakatchari
Yumkhaibam Helen Moirang Kuno, Sir Ngasigi Inspector Tay, episode 774 Subat, Hanjin Batangkak, Wari Yamna Fazi Haina Takpiri, Chakna Loisin Kre Wari Makha, Nigeri Sir Surjit Pasu Tagachari Haina Takpiri. Pabung Janta Kumar, Isa Surjit Kuman Jabu Tagachari Haina Takpiri, Pabung Busu Hanana Tagachari, Toram Sida Saruya Birakpa, Makunje Sori Devi, Purnimasi Oinam, once again Tagachari, Toram Sida Saruya Birakpa. Mem Chobing Angom, Wari Se Yamna, Tenba Mali, Serbu Tagachari Haina Takpiri, Wari Se Nungbunung Iredinum Katang Ten Banigo, Nasisu, Nasigi Taka Se. Minute 40 minutes the father adunani Tenba Mali Harisiko. Hanana Tagachari, Memza Sagol same, Hanana Tagachari, Toram Saruya Birakpa, Madame Indu Oinam, Sobita Nauroibam, Bijia Hawaibam, Tagachari, Toram Saruya Birakpa, Wari Yamna Fazing a Sigi, Haina Takpire, Sir Sagapa Manjan, Tagachari, no my tem Mamta, Sir Inspector Day, episode 774, Wari Yamna Fazi, Haina Takpire. Sana Ibewaka means Mr. Don Abe Mamorangcha. Savitri Toksom, Pomnapu Hanana Tagachari, Toram Sida Saruya Birak, Liba Pomnamupu. Hani Latana Tagachari, Loinana Facebook, the Bibirak feedback Amadika Mensing. Kamnam Santibala, Aton Bida, Aton B, saying Ida Wari Sayam Nanungsi, Henatapiri, Mamadugi dialogue. Sarna Taukiba to the Yaman Kibai Tareko, Dunani, Hibirakli, Aton Bida, Aton Bishing, the Irish. Subject Sabam, Aying B Tagachari, Binasaki Devi Dokwam, Tagachari, Howism Priya, Urangbam, Naucha, Tagachari, Nopi Moa Lode, Tagachari, IDC, Torom Saruya Birakpa, Hanana Tagachari Babita Tongbram, Kamnam Santibala, once again Tagachari. Learn na 90.0 Wahong Radio the Tabi Riba Tong Antoine platform sing the Saruya Riba sing Basu. Hiding late in a Tagachari, Toromasigi Makasa Tazarakpada, Lantok Chagani, entertainment program, Mampuna Saruya Minasi, Umapan Makai Dark Bamatam the Mam, Soidan Matangi Paste the Lakpiu. Isayamatang Kudal Tamzaraki, Yanning Hulakni, Sargi Konjel Dagi, Sakiwe say Pusparani Huidromna. Amuk now na saktok pa isay si ma'am na kudol tamzagi ma'am pa na tamin si kudol tamzari.
ꯈꯪꯂꯝꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯨꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯎꯏꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯝꯕꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯛꯂꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯨꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯎꯏꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯝꯕꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ 예닝 홀락래 아이기 타몰세 능기 눈시셨던 우루바다 능기 눈시셨던 우루바다 잉라바 말랑 샤홍나 홍락바다 뭉시릭나 쫓할래 알게 합장세 난기야 탕아마보 황나바 잉라바 말랑 샤홍나 홍락바다 뭉시릭나 쫓할래 알게 합장세 난기야 탕아마보 황나바 타모이게 세톡도 나삐르게 나fonda 나fonda 예닝 홀락래 아이기 타몰세 난기 눈시셨던 우루바다 답답한 음락다리 아이기 뿌링세
ꯂꯥꯟꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯔꯣꯏꯅ ꯇꯤꯇꯨ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯋꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯧꯔꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥꯔꯦ ꯍꯧꯔꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥꯔꯦ നീങ്ങായിടനാ തുംഖുൽ കാലനു നീങ്ങായിടനാ തുംഖുൽ കാലനു ചരോയിന തിതു khonglaklé Kap mirap khulna nilakle mai tay chanugi jat tem sing narakle mi kap mirap khulna nilakle mai tay chanugi jat tem sing narakle Ngasidi sahin chab singi mihat pung oire ngasidi sahin chab singi നീങ്ങായിടനാ തുംഖുൽ കാലനു നീങ്ങായിടനാ തുംഖുൽ Charoina titu khonglaklé Koina singnaba yade taklasi manghalasi yegnaba kanglay pasri laklo may tay nong sare ningtamla haurasi ay koina singnaba yade taklasi manghalasi yegnaba kanglay pasri may tay nung sare നീങ്ങായിടനാ തുംഖുൽ കാലനു നീങ്ങായിടനാ തുംഖുൽ കാലനു charoina titu
lalakwa shelakle saroi na ditu khongle wak lalakwa shelakle hauro mi kapthoklo no sare hauro mi kapthoklo no sare Ningai dana tum khulta lenu Ningai dana tum khulta lenu saroi na ditu khongle Hanana Tagachari ngasigi lanthokchari Inspector TAYai tabiriba pumnangpu haningai leitena Tagachari loinana thoramasigi makhatsa thajarakpada atenba break amagi matung lanthokchagani entertainment program 7005707808 amuktangahana 7005707808 number sida call to you loinana lanthokchagadoriba thoram entertainment program ma'am puna saruyaminasi ngahaktangi oinadi pumnamaktagi lapthokchabagi adu ayaba adu laujari pumnampu khurumjari Seasonabio JU Pereira Harga tolaga lopam da saisin kibada til singu tungkoina laksin mangamba hidak sangam ama chawbala phongi dama kilo ani makhai khak chang nga hang